Maray na bang mga lods, ay aga na pala mga lods ta. Ang oras, silingon tang oras. 1:13 na kang aga mga lods, pero dahil pa kami tapos magpatos kan lumpia, kaya ho yan, may nag-rescue na, to the rescue ng ate may. Yan, si Jan Simon Tabe, nagtuwang na po pag, patos kan lumpia, nganing matapos minan mga lods bagaw, tadit naman sana po, matuwang na siya, nganing matapos na mga lode. Yan. Nganing sa aga, mapritos na sana ta, dahil na lang kita da, kaysa may mata da, baka dahil naman mapatos. Sayang baga. Uya na po pala sa lumpia. Para sa birthday ni Hermano. Birthday niya ngunyan. Pero sa aga nga ng selebrasyon. Kaya, yan baga sa akin. Nagtuwang na. Pagpabayaan mo na nga. Makaukod baga. Yan o. Kaya riba si mama niya. Pinahali si mama niya sa tukawan. Tatanglayon na siya magtindaw. Ano nangyayari? Tuminukaw baga. Si mama niya, iyon na ang nagtindaw. Dali, tabangi si mama yung yan. Nagbanig-banig na nga ni Andig Dio, ipagigda mi ng mga loud, so igwa man siyang electric pan. Kundi dahil, mambaga ng katius matabang na da. Ipag ano-ano mi na, ipagbanig-banig mi na, tanganing magalat sa muya, tapos mi talaga niyo. Ako kaya mga lods, dahil man tatao, nagpatos ako, nagigibon to round. Ili nga, ilingunin do mga lods dyan, so dakulaon yan. Ako nagibukan, taday may ay kaparariyas. Si Manay master kang, kaya maski muyaw ko talaga magtabang, hindi ako nagtatabang supunan lamang ako kang mga masiring, makakana sa nangay, siyempre baga, manunupong pata, natangita ba ko parehas pagkadarakula. Pisilon bagang masupunan, kaya maski muyaw ko magtabang, hindi ako nagtutuwang. Kaya si Manay na sana mga sulo-sulo niya talagang pagpataos. So bago pa na may mga lounge, mga siguro last 7 pa lang nagpo na pagpataos. Mga alas 7 na ko, dakulon man kaya mga lods, tapos sulo lang siya. Sulo lang baga siya nagpapataos. Kaya nag-rescue naman kami ni Nuno. Kundi dahil man yan, dahil man makatabang, maray pa makaulang, dahil man makatabang. Ralaunom, meron mga turon, nagigibon turon baga. Gusto ka masuk. Sipon man alauna 15 na kang maaga. Aga na nga ni baga, kapag alas 12. Baggi pa, pag alauna na, aga na da. Baga, kundi. Dahil man pigbayaan si mama, pipakaturog na ko kami. Dahil man pigbayaan ta, baka kuha ni kang para kuha ang buti digden. Pamani tao, minakuta. Baka kuha ni kang para kuha ang butay. Sabi mo ni Simon, itaw ta na si mama mo. Bahala naman siya sa buhay niya. Kundi dahil man matiyos baga. Kaya swaki ko man, maski alauna na, dahil pa nagkaturog. Dahil man makaturog na, dahil makasuksok yung mama niya. Kung dahil magsuksok, dahil makaturog. Nag-oras yun baga na kainahan. Dahil man ang iturog na, dahil magsuksok ang bitis kay mama niya. Yan. Kaya pipag-urigda min ako tao, linagan min na digding urigdaan ko di. Baga na ang iturog. Yan, hindi ko lalumpia. Patuso na gabuso. Yan naman sa mga lods. So, tigtatapos minaan. Ay, tigtatapos ni Manay. Sige ko man na taram na minaan na dahil man ako nagtutabang. Yan. Yung mga lods. Sa aga nga, mapritos na sa tadadaraw. Nandun man sa resort. Anong resort ito, mama? Hindi naman aram kung anong resort. Pero ready na dito duman. May barbecue, may video okay na nga. Kaya mga kaaro-aro alamang duman. Kaaro alamang. Makainom-inom man gayud lamang. Sana nga makainom-inom. Malibong na supayo ang aki ko. Yan mga lods. Hanggang digdi na sa ng video ko mga lods. Na nag-uura na nga na. Dahil po nila paglingawan mag-follow at pa-share po kang video ko. At sa YouTube channel ko po mga lods. Subscribe tabi ninyo. Yan sa comment section mga lods. Nasa baba. Yan. Maraming salamat mga idol. Thank you po.